Noj qab nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws thiab. Hnub no yog hnub 1 hli ntuj vas thib 10 xyoo 2023 na. Thiab nyob zoo zoo siab rau nej txhua txhua tus thiab. Tau ntev lawm kuv tsis tau tuaj ntsib nej na. Lawv kuj muab peb rau nug kuv hais tias yog tso nkauj nyob rau hauv Smule no yuav ua li cas na. Ces hnub no kuv mam qhia nej tias nej yuav tso li cas. Tam sim no nej pom nyob rau qhov page kuv muab kov kov no yog kuv qhov na. Ok, kuv nyob rau hauv Smule. Tam sim no qhov uas kuv muab tus mouse txav txav los rau ib sab no no ces nws yog qhov koj mus hu nkauj thiab koj tso nkauj lawv hu na. Qhov yog koj tuaj hu los ces yog 628 qhov recording nyob tom no. Ho cov music kuv tso nyob rau hauv no ces yog qhov no, ces yog 295 yam zaj nyob ntawm no, favorite nyob tom no cov koj nyiam tshaj. Ces kuv nyuam qhuav los ua Smule tau li tej zaum ob peb hlis no xwb yom. Ces kuv muaj yog 571 tus cov lawv caum kuv na, cov hauv qab no. Ces sab tom ntug no yog 159 tus ntawd yog cov kuv caum lawv na, cov no. Ces lawv caum nej, nej caum lawv thiab ces nej coob coob nej hu thiaj li lom zem na. Ces qhov no yog kuv qhov page uas Smule uas kuv tso nkauj. Kuv yuav qhia cas tias nej tso li cas na. Thaum ua ntej thaum nej qhib tau, nej create tau qhov page zoo li tam sim no nyob rau hauv computer no lawm no ces nej siv lub phone thiab lub computer no mas nws txawv os. Nej tso nkauj mas nej yuav tsum tso tus hauv lub computer pais. Tiam sis thaum nej hu nkauj no ces nej yuav tsum hu ntawm lub xov tooj xwb na. Ces nej yuav tsum siv txoj headset, txoj noog pob ntseg na thiaj li hu lawv zoo. Ua ntej koj los tso nkauj no ces koj mus rau qhov upload nyob saum no na. Kuv hais nej ua hauv computer. Thaum nej tawm li no nws muaj ob qho option uas nej xaiv na. Qhov lawv sau tias freestyle tom no no ces thiab qhov songbook no na, ob qho no nej faib kom zoo nej yeej paub tias yog nej yog VIP no ces nej tso lawv ob qho tib si. Tiam sis yog nej tsis yog VIP ces sab laug pem no na, lawv tsis pub nej tso na. Ces nej tsuas tso tau tom no xwb. Ces tam sim no kuv yog VIP nej twb pom saum no. Thaum kuv rov qab los rau no no ces nej twb pom tias qhov no na kuv yog VIP na. Ces kuv mam li, kuv tso rau nej saib tau tias ua li cas. Sab tau freestyle tom no, thaum nej nias qhov upload li no no ces nws mus zoo li no na. Ces nej nrhiav zaj nkauj uas nej nij ntawd nej qhib no rau ntawm no. Ok, ces thaum nws zoo li no lawm no ces nej nias daim duab na. Ok, daim duab uas kuv los tso zaj no rau nej saib ces daim duab no. Ces nyob ntawm no, ces ntawm lub npe ntawm no na, ces yog koj yuav ntaus li cas los tau na. Ok, yog tso no ces kuv ntaus tso xyoo xwb na yom, nyob ntawm no. Ces hauv qab no koj los tso me ntsis li cas los tau. Ces koj xav kom ib tug hu, ob tug los yog ib pab coob coob hu no na. Ok, ces nej pom nws yeej tso no. Ces thaum nej zoo li no ces nej nias ntawm no xwb. Ok, nej nias, nej check mark no xwb na. Ces nej ntaus me ntsis ntawv ntawm no tas ces nej tias ib leeg hu xwb no ces nej tso no, nej ob leeg hu no ces nej tso qhov ntawm no ces nej save saum qhov no xwb os, qhov xiav xiav no na. Ces li no ces nws save kiag nws sab nraud xwb, nws tsis muaj cov note rau nej hu, nws tsis muaj cov lyrics rau nej hu, nws tsis muaj dab tsi li os, nej tsuas tawm lub music qhuav qhuav rau nej hu xwb. Ok, ces kuv kuj rov qab los rau nram qab no, los tham txog qhov thib ob sab pem no. Sab pem no no, kuv muab piav sab no kom tas na. Yog sab no no ces thaum nej mus rau sab no no ces kuv mam li tso nej saib tawm zoo cas na. Ok, nws mus li rau sab no no ces nws mus tom no. Ok, ces cov nkauj uas koj tso, koj tso ces nws tawm zoo li cas kuv mam li qhia ib zaj rau nej mloog tias nws zoo li cas na. Cov nej tso nws tsis muaj cov ntawv khiav, tiam sis kuv yuav qhia rau nej txhua txhua tus tias sab pem no ua muaj cov ntawv khiav li cas, ib pliag kuv mam ua rau nej ntsia na. Xaiv ib zaj no cov uas, cov sab pem no no ces kuv tsis tshua tso na. Yog kuv tsis tshua tso rau qhov nws tsis muaj Lawv tsis pub koj kho cov ntawv rau na ces cov tsis txawj hu nkauj li peb no ces txhav txhav no ces koj pais ntawm ntawd ces koj mus hu ces zoo nkaus li koj hu nws tsis nkag na. Ua cas nrhiav nyuaj luaj thiab. Ua siab ntev na kuv nrhiav ib zaj. Ok, yog tsis muaj no ces kuv ntau ntau kuv tsis tshua nco qab thiab na. Ces kuv muab ib zaj ntawm no hais tias thaum kuv tso rau sab pem no es qhov puas tab nej pom no na, qhov nej pom xiav xiav es ntsuab ntsuab na, sab ntawd no ces nws tawm zoo li no. Nws zoo li zaj tam sim no nej pom kuv play no na. Ces kuv play li no xwb ces nws tsis muaj dab tsi li os. Nws tsis muaj lwm yam li na. Ces thaum lawv hu no ces lawv keej keej ces lawv tsis tau hu xwb os, qhov no lawv hu na. Ok, tus no yog tus hu, yog tus ntawm no na. Ces kuv tso li no ces nws hu zaj no. Sab pem no mas yog sab uas tsis muaj cov uas lyrics na los yog cov notes uas nej hu na. No ces kuv rov qab los mus tham txog sab tod na, sab tias npuj song no na. Yog npuj song no no ces nej tso li no no ces nej mus nrhiav li no, kuv mam li qhia rau nej. Ok, nej pom rau no, thaum nej mus xaiv nej zaj nkauj ntawd tas ces nej los tso lub title, ces tus artist, tus hu nkauj na, tso no. Ok, kuv mam li ua rau nej ntsia tau na. Ok, piv txwv tias kuv muab ua li no xwb no, ces koj mus rau tom no. Ok, koj nias qhov next no na. Ces thaum nws zoo li no lawm no ces koj mus daim no yog daim duab. Koj xav tso koj daim duab los tau, koj xav tso lawv daim duab ntawd los tau na. Ces zaj nkauj ntawd no ces koj nias qhov no no ces koj zaj nkauj uas koj toob kas kom nws nyob na no ces koj muab pauv li no. Ces nyob no, ho yog tias koj hais tias ub kuv nyiam kuv daim duab los na, ok, ces koj tso koj daim duab no xwb no na. Ces los txog qab no no ces koj tsis tau sau qhov lyrics no ces koj yes no, ces koj nias ntawm no, ok. Koj nias qhov lawv qhov agreement uas nyob rau hauv lawv qhov terms nyob rau hauv no na, ces koj mus no koj nias next no. Tias qhov no yog cov ntawv uas koj yuav ntaus thiab koj yuav muab nws cia rau hauv no na. Ces cov ntawv no koj yuav tsum ntaus tau nyob li tam sim no nej pom kuv twb sau sau no. Ces koj sau tau tas ces koj muab nws highlight no thoob plaws no koj copy no ces koj coj los tso rau no, koj muab paste no no xwb na. Ces thaum nws zoo li no lawm no ces no mas yog koj ib leeg hu xwb os, koj tsis tau muab kho. Ho yog koj xav create coob coob leej tshaj li ob leeg mus rau 10 leej hu no ces koj nias tom no na. Ok, ces koj nias ok ces koj kho xwb, koj tias tus thib ib hu qhov no, tus thib ob hu no, tus thib peb hu no, tus thib plaub hu no na. Ces kab thib ib no ntawd yog tus thib ib hu, kab thib ob no tus thib ob hu, kab thib peb yog tus thib peb hu, kab thib plaub tus thib plaub hu. Ces koj los pib no ces koj tias ok, tus thib plaub pib hu thib ib, thib peb, thib ob, thib ib nyob no no na. Ces tus thib ib hu zaj no na. Ces thaum koj mus, ces koj ho rov qab muab pauv hais tias tus thib ob hu, ces koj tso tus thib ob hu no, ces thib peb hu no, thib plaub hu no, ces thib ib hu no. Koj muab yog hloov li no hu tuaj li lom zem, qhov no mas lawv hu qhov group sync na, ok. Ces koj muab nws kho no kom thoob hauv qab no, ces koj nias next tom no ces nws pib li na. Ok, ces yog tias koj tsis nyiam coob coob leej, koj nyiam ob leeg xwb ces koj nias qhov no. Ces koj nias chapter thib ib saum no no ces koj nyiam tus thib ib hu no, koj highlight no. Ces koj los mus rau hauv qab no, qhov thib ob no ne, koj thib ob hu. Ces koj rov qab los hu, koj hu, nws hu, ces qhov no qhov music tau nws kom koj tos. Ces koj rov qab los mus rau no ces nws hu, ces koj hu, ces koj save li no haum li no ces koj nias next no na. Ok, ces koj yog koj nias qhov no, koj nias no ces nws mus li os. Ok, ces tam sim no nws pib kiag lub music na. Ok, ces tam sim no koj pib lub music hais tias koj nias li cas na. Ok, ces kuv zaj puas tab kuv ua twb nyob no no ces kuv muab nws nias, ces zaj no kuv tsis nias na. Ces zaj no yog zaj puas tab kuv muab ua tau tiav no nej twb pom zoo no na. Ces qhov ntawm no ces kuv tsis save vim rau qhov kuv ua rau nej saib xwb. Ok, ces nej twb pom tias kuv ua tau ob tug tib neeg na. Ok, singer ib, singer ob, ces singer ib ob, ces mas ib ob ib no na. Ok, ces kuv los muab kho no tas ces ib pliag kuv mus sab nraud nej mloog tias nws zoo cas na. Ok, ces tam sim no kuv nias qhov no xwb. Thaum nej los hu nej txhob nias qhov xiav xiav na, qhov ntsaub no qhov sab saud thiaj li yog. koj nias qhov save no na, ces koj nias no xwb ces nws tiav nyob no no, ces nej yeej pom nws sau na. Ces tus Tsom Xyooj nws yog tus hu, nws zaj nkauj tias tsis hlub txhob dag no ces los ntawm kuv. Ces nej yeej pom nws zoo no, nej kov tsis tau dab tsi li os, nej play tsis tau zaj nkauj li na, vim rau qhov nws yog computer, tiam sis nej siv nej phone no ces nej play lawv zaj nkauj nyob ntawm no na. Ces thaum zoo li no lawm no ces nej los mus tom kuv qhov profile no tom no no ces zaj nkauj nws tawm ces nws nyob rau ntawm no na. Ces kuv nyuam qhuav tso tshiab tshiab xwb tsis tau muaj neeg hu na. Ho yog cov nej puas pom cov number uas nyob nyob li no na, ces cov no ces nej nias li no ces lawv twb muaj cov neeg hu hu nyob no. Lawv muaj txog li 23 tus yog cov sab nraud, ho yog cov hauv qab no txog 10 tawm tus no yog cov hu nrog kuv ua ke ntawm kuv qhov no na. Ces nws kuj zoo ntawd xwb, yooj yim xwb na. Es ua li kuv hais, nej tsis tau paub xwb. Yog muaj lus noog dab tsi xav paub thiab no ces nej los hauv Smule no, ntaus kuv lub npe li no na, los yog kab ntawm no. Tsis tas no xwb los yog nej los tom YouTube na, ces nej pom qhov YouTube channel no ces yog kuv tshooj, nej los ntawm no los nias hais tias nej nyiam thiab nej subscribe tom no xwb na, nias qhov liab liab rau tim ntug na. Nej nias no no ces nej los nrog kuv tham no thiab. Tsis tas nej los tom Facebook na, qhov no kuv qhov Facebook, ces los ntaus ntawv nyob ntawm no thiab. Nej muaj dab tsi no ces xav tau sau ntawv thiab xav paub li cas no ces hais rau kuv. Tsis tas no xwb los nej kuj mus tom YouTube na, lawv kuj qhia nej tso nkauj ua ib yam nkaus li ntawd thiab na. Ces kuv thov ua tsaug rau tsoom phooj ywg sawv daws thiab, ntawm no kuv yuav npiav na.